keselamatan kita barataan dunia dan jua keselamatan kita di akhirat, dan beserta keluarga kita, dan jua beserta orang tuha kita, dan jua beserta jiran tetangga kita, dan jua seluruh muslimin wal muslimat seberataan. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. الباب الخامس في الطاعات الباطنة. Pasal yang kelima pada menyatakan segala taat, segala aturan yang batin, yakni ibadat, yakni aturan cara kita menyembah kepada Allah yang memakai itu hati, itulah, mian. Jadi, cara ibadat yang ada di dalam hati. Telah berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ketahui olehmu, hiya saudaraku seiman, seagama, kami yang menuntut akan negeri akhirat, bahwa murad mengkehendaki dengan taat yang batin itu, yaitu segala perangai, segala kelakuan yang kebajikan, yang baik kelakuan itu, dan sifat yang terpuji. Dan murad, dan lagi jua sudah dikehendaki dengan maksiat yang batin itu, yaitu segala perangai, segala kelakuan yang jahat, dan sifat nang tercela, seperti yang telah lalu, segala sifat yang kecelaan itu pada bab yang keempat. Nah, itulah pian. Nggih, jadi ini malam kita sedikit membahas di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah taat yang batin. Taat yang batin itu yang diartikan oleh pengarang kitab, yaitu cara kita beribadah yang caranya itu memakai hati. Itulah pian. Jadi, ujar pengarang kitab, ada cara beribadat nang ada di dalam hati. Apa itu? Nah, di antaranya perangai-perangai yang baik seperti zuhud, nanti dikisah telah pian. Nang kaya khauf, nang kaya sabar, nang kaya syukur. Banyak lagi nang lain-lain. Nah, semuanya itu dikata oleh pengarang kitab, itu kelakuan baik. Ini adalah pian, kelakuan bujur itu. Ujar siapa tadi? Ujar Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ujar sidin. Nah, jadi amun seandai kita handak bujur, handak bujur baik, umpati sidin. Itu, insya Allah bujur baik kitanya. Tapi kalau kita kada handak mengikuti sidin, berarti kita nang kada baik. Nah, itu ja tu lah, pian. Itu haja, mun kita handak meumpati orang nang baik, pasti baik, ya lah. Nya kenapa jadi Imam Ghazali itu baik? Karena sidin mengikuti Rasulullah. Karena Rasulullah pun daripada Allah jua. Nah, itu pang lah. Jadi ada istilah dalam bahasa istilah itu, Rasulullah tuh selalu bujur. Nah, itulah ya. Allah itu selalu bujur. Nah, Rasulullah pun jua selalu bujur. Dan orang nang mengikut Rasulullah pun selalu bujur. Istilahnya kaya itu, selalu benar. Itulah ya. Jadi kita nang kada mengikuti Rasulullah, bah, banyak salahnya kita. Jadi jangan diprotes orang nang mengikuti Rasulullah itu lah, karena orang itu selalu bujur. Nah, itulah ya. Nah, itu. Nya karena banyak mengikutnya pang sudah lawan Rasulullah. Apa jar dalam bahasa istilah pulang? Man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Siapa nang kurang ilmunya, pasti banyak protesnya, banyak membahasnya. Nah, itu. Tetapi pulang, man katsura ilmuhu, man katsura ilmuhu, salima qalbuhu wa qalla inkaruh. Itulah dia. Dan jua orang nang banyak ilmunya, musti selamat hatinya itu. Dan pasti kurang ingkar inya. Inya kada mungkin menyalahkan. Nah, itulah pian. Kenapa jadi kada menyalahkan? Karena banyak ilmu. Karena banyak ilmu nang inya beisi. Nah, itulah pian. Jadi bisa kita paham sudah. Kalau seandainya ada orang sedikit-sedikit menyalahkan, sedikit-sedikit menyalahkan, oh, berarti kurang ilmu sekalinya. Nah, itu. Itu sekalinya kada boleh lah, kada boleh. Kita seandai kurang masih ilmu kita, jangan sama sekali wani-wani menyalahkan orang. Jangan berani kita salahkan orang. Mungkin siapa tahu kitanya nang masih belum belajar atau kitanya masih jahil, ya Allah lah. Mungkin kaya itu, karena ilmu Allah Ta'ala ni luas, luas. Wallahu wasi'un alim. Wasi' tu luas, al-alim, kealimannya luas, itu Allah. Allah itu orangnya. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Itu. Jadi kada yang Rasulullah kata, yang kita ketahui ini sedikit banar daripada ilmunya Allah Ta'ala. Jadi saking luasnya ilmu Allah Ta'ala itu luar biasa. Jadi seandainya kita handak maamalakan khumul atau tawadhu, amalakan itu. Nah, amalakan itu, ya, salah satunya jangan memprotes urang. Itu salah satunya lih. Jangan sama sekali diprotes urang. Umpati haja, umpati selama bujur ha, umpati aja. Umpati aja. Apa jar, al-imtisalul awamiri syekh khairun min sulukil adabi. Orang nang menjalanakan parintah daripada paguruan itu lebih baik daripada inya suluk, daripada inya sudah suluk dan inya menjalankan adab tetapi kada lawan guru. Nah, itu hebatnya tu lah. Lebih hebat, padahal kita ni masih belum suluk lagi ni. Artian suluk tu badapat Rasul balum. Nah, ya. Hati selalu ingat lawan Tuhan masih balum. Itu balum suluk lagi ta. Orang suluk tu setiap hari, setiap jam, setiap waktu, keadaan, mau keadaan susah, mau keadaan nyaman, mau keadaan apapun, ya ingat lawan Tuhan. Itu orang suluk. Han, orang suluk baadab pulang, itu lebih baik daripada orang tu lah menjalanakan perintah paguruan tu lebih bagus itu. Han, bagusnya ya Allah, alhamdulillah. Jalanakan aja perintah daripada paguruan kita. Insya Allah bujur sidin. Insya Allah. Banyak guru pian banyak-banyak aja, insya Allah apa nang baik jalankan. Ya Allah, entah itu amaliyah sidin, seandainya kita dijulung sidin amaliyah, jalankan amaliyahnya. Ya Allah, ada kena keberkahan di dalam amaliyah paguruan tu. Di antaranya, amunnya kita menjalankan amaliyah guru, insya Allah akan dibari urang. Urang memberi kita ilmu ladunni di situ, insya Allah. Atau kasyaf di antaranya. Nah, kasyaf hissi boleh, ya Allah. Cuman kalau kasyaf maknawi daripada ilmu sidin, daripada ilmu guru kita nang kita jalankan. Nah, itu. Cuman paling lebih bagus lagi daripada itu berkhidmah lawan guru, berkhedam lawan guru, membantu sidin paling bagusnya itu. Paling bagusnya itu ya kalo lah, pian barang ai membantu apakah, ya kalo di dalam istilah agama jua. Nah, seandainya jua kada istilah agama pun disuruh jua membantu paguruan ya. Seandainya nang kaya itu jua tuh, karena itu pang tuntutan kita, itu tuntutan kita untuk mencari keberkahan lawan sidin, keberkahan lawan sidin ya kalo. Apa jar, sayyidul qaum khadimuhum. Orang itu akan jadi sayyidnya, orang itu akan jadi penghulunya amun inya ketuju berkhedam dengan orang itu, dengan semua orang itu. Jadi orang itu akan jadi penghulunya kena. Jadi bosnya tu orang. Kenapa? Bisa pang, ketuju pang berkhedam. Nah, itu ketuju berkhedam. Tapi mun seandainya kurang berkhedam jua, bah, berarti pacang jadi kakak itu ai masih. Nah, itu aja pang lah, itu aja. Tapi insya Allah bubuhan pian ni alim-aliman. Insya Allah alim, insya Allah baik, insya Allah ya kalo. Nang kaya dikisah semalam, nang bab keempat sudah dikisah ya kalo pian, masalah sifat-sifat nang tercela nang di dalam hati tuh. Nang kaya takabur, nang kaya apa jar, syarahul kalam, syarahul kalam ya kalo, apa lagi? Ya, syarahul kalam lah, ya. Apa lagi sebutingnya? Banyak makan, banyak pander, kan tahu aja sudah tuh, tuh sifat-sifat tercela tuh lah, pian. Ujub, bangga diri, ya kalo, ria, pamer. Nah, itu seberataan pian paham aja tuh, insya Allah. Nah, sekarang kita kisah pulang ibadat nang di dalam hati. Nah, itu. Sambung lah sedikit lah, ya. Dan sifat yang terpuji, yaitu seperti yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuliddin, yaitu ada 10 perkara. Nang pertama nang dijabarkan oleh Al-Imam Al-Ghazali, satu, taubat. Nah, itulah ya. Sifat nang paling pertama tu taubat kalo. Tobat itu jaka bahasa kitanya tuh kembali lah. Jalan ni salah nih, jadi kita kembali ke jalan nang bujur. Disuruh babulik kita, disuruh kembali. Jaka contoh, tujuan asal kita itu bajalan ke Balikpapan. Kenapa sasat kita bajalan ke arah Samarinda situ? Nah, padahal Balikpapan ni jalan nang bujur. Nah, jadi kita disuruh babulik. Babulik ke Balikpapan. Nah, itu tobat ngarannya lah. Kembali. Nah, itu. Kembali. Ini kita ni asalnya dari mana pang? Dari Allah jua, ya kalo pian. Kita seberataan ni asalnya nang maulah jua Allah. Imbah itu pulang asalnya kita pulang daripada nurnya Rasulullah, ya kalo pian. Nah, di situ diisiakan ilmu lawan Allah Ta'ala. Nah, jahilnya kita, maksiatnya kita, zalimnya kita, kita kada ingat lawan itu. Makanya pang dingaranakan ngi tobat, kita disuruh babulik pulang ka situ. Nah, itu pang jadinya ngarannya tobat tu ada di dalam Quran itu apa jar? Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Cuman sebelumnya apa? Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang nang dibari iman. Wahai orang-orang nang punya iman. Jadi urang nang baisi iman, inya musti babulik. Inya pasti taubat. Nah, itulah pian. Tapi kalau iman kada dibari Tuhan, kada mau taubat, kasian. Nah, itu ja pang lah. Mudah-mudahan kita dibari lih. Mudahan sedikit kah, banyak kada apa-apa. Yang penting dibari aja, ya kalo pian. Penting dibari lawan Allah Ta'ala. Nya taubat ni jaka dijabarakan panjangnya jar, yaitu maingatakan kesalahan-kesalahan kita nang bahari, jangan lagi kita kerjakan, nah itulah taubat. Munnya kita gawi kada taubat ngarannya lah, lain taubat, itu mahuhulut ngarannya bahasa Banjar. Nah, ngolok-ngolok. Ya, itu. Mudah-mudahan kada lah kita. Ini seberataan sifat nang ada di sini lah, pian seakan-akan ini sifatnya Rasulullah. Semua sifatnya Rasulullah. Nang ada di dirinya Rasulullah nang pertama tu tobat, khauf, zuhud, sabar, syukur, ikhlas, tawakal, mahabbah, ridha, dan zikrul maut. Itu semuanya. Semua sifatnya Rasulullah. Rasulullah itu di dalam hadis, ulun kada ingat hadisnya tu apa, kada ingat. Menyuruh urang bertobat lah kah. Nah, tuntung menyuruh urang bertobat, ujar sidin, aku jar sidin membaca istighfar itu 100 kali sehari, itu kuniatakan dengan tobat jar sidin. Kuniatakan mudahan aku ni nah diampuni jua lawan Allah Ta'ala dosa. Itu setengah pendapat ulama nang kaya itu ada. Nah, si kita nang kada jadi nabi ni, maulah kita kada batobat, maulah kita kada membaca istighfar, atau dengan bahasa kitanya tuh, mun kita kada minta ampun, maulah, kan kada mungkin lah, kada mungkin. Jangan, jangan sampai kita kada bisa beristighfar tuh, jangan sampai. Mau istighfar zahir silahkan, mau istighfar batin silahkan, sembarang, sembarang haja, yang penting istighfar. Yang penting istighfar. Itu nang pertama lah, pian. Nang kedua, khauf, takutan lawan Allah Ta'ala. Nang ketiga, zuhud, berpaling daripada dunia. Jangan menghirau-hiraukan dunia tu, zuhud lah, pian. Yang keempat, sabar. Yang kelima, syukur. Syukur tu bahasa kita tu berterima kasih. Nah, ya. Itu bahasa kita berterima kasih. Mun bahasa Inggris tu thank you jar, ya kalo, ya. Mun bahasa sini apa? Terima kasih ai lah. Itu. Yang keenam, ikhlas. Yang ketujuh, tawakal. Yang kedelapan, muhabbah, cinta. Itulah. Yang kesembilan, ridha. Yang ke-10, zikrul maut. Nah, itu. Jadi semua sifat yang sudah disebutkan tadi itu sifat nang baik, itu sifat nang terpuji lah, pian. Mudah-mudahan kita beisi sifat itu. Nah, seandai kita kadada beisi sifat syukur, mudah-mudahan kawa sabar, ya kalo, pian. Sepaling kadanya lah kaya itu. Mun seandainya kita kadada beisi sifat mahabbah, barang tawakal dulu lah, pian. Nah, itu. Jadi berbeda pendapat ulama lah tentang masalah derajat-derajatnya sifat nang ada ngini. Ada nang mengatakan nang paling tinggi itu muhabbah. Ada jua nang mengatakan nang paling tinggi itu sifat ridho nya. Jadi berbeda pendapat ulama. Yang pada intinya bagus berataan sifatnya tuh. Yang penting ada kita ya kalo. Nah itu ya. Habis. Al-faslul awwal, pasal nang pertama, fit taubah, pada menyatakan kisah taubat. Adapun itu taubat, maka yaitu permulaan, awal-awal jalannya bagi salikin, yakni permulaan orang nang handak menjalani, handak dekat ia kepada Allah Ta'ala, dan miftahu sa'adatil muridin, yakni taubat itu adalah anak kunci bagi segala kemenangan, bagi kemenangan segala muridin, bagi segala orang nang handak balajar, bagi segala orang nang baru balajar. Itulah pian. Itu anak kuncinya. Nang pertama-tama nih, urang handak dekat lawan Allah. Kalau kadada taubat, kada mungkin parak, kada mungkin kenal lawan Allah Ta'ala mun kadada taubat. Itulah, karena ngini anak kuncinya. Siapa nang berkata itu? Imam Ghazali. Leh, Imam Ghazali. Kita wani mengesahkan, mun kada pakai tobat kawa aja, siapa nyawa? Itulah pian, siapa kita mun wani mengatakan kaya itu tuh? Umpati ha Imam Ghazali lah, pian, umpati. Jar sidin, jar sidin nang kaya itu tuh, jar sidin. Jadi betobat dulu banyak-banyak, jar sidin kita. Itu jalan pertama urang tuh handak bujur parak lawan Tuhan, handak mengenal bujur-bujur lawan Tuhan itu betobat dulu. Nya sabarataan sifat tadi nang dikisahakan ya kalo pian di dalam kitab-kitab nang lain. Mun seandai kajian-kajian tauhidnya kurang atau kajian-kajian sifat 20-nya kurang, itu pasti sifat-sifat nang tadi pun kurang jua inya. Jadi seakan-akannya kaya sabar, nang kaya taubat, nang kaya syukur, nang kaya ikhlas, itu seakan-akan buahnya. Nah, adapun bijinya itu ilmu tauhid, ilmu iman. Jadi kalau ilmu tauhidnya sudah bujur pas, sudah bujur yakin, diamalkannya, paham inya, insya Allah kawa inya lawas mengamalkan itu sifat nang tadi dikisah. Leh, ya, insya Allah kawa. Nah, jadi itu ja lagi intian. Intinya itu ja lagi. Tinggal tauhid kita aja lagi tuh. Tinggal tauhid kita aja lagi pian. Keimanan kita aja tinggal lagi lawan Tuhan, lawan Rasulullah aja lagi. Itu kuat, insya Allah kawa mengamalkan sifat nang 10 tadi. Tapi kalau itu kurang, ngalih mengamalkan. Sebagai contohnya aja tawakal lah pian. Tawakal ni kita disuruh berserah diri lawan Tuhan. Lawan Allah kita disuruh berserah, apapun kerjaan kita, apapun yang kita pikirakan, kita serahkan lawan sidin. Karena sidin tukang atur pang. Nah, kalau seandai tauhid kurang, kayapa handak lakas, kayapa handak lawas kaya itu tawakal kita nih. Ya kalo lah, ya. Nah, kaya contoh, tauhid belum lagi belajar, handak tawakal kada mungkin kawa. Kada mungkin kawa. Di mana handak tahu berserah lawan Tuhan nang hebat? Di mana handak tahu lawan berserah lawan Tuhan nang qadir? Mun kada belajar tauhid, kan kaitu ya kalo lah. Jadi kita harus tahu dulu tauhid bujur-bujur. Pasak bujur-bujur tauhid di hati kita ni nah. Mudah-mudahan leh, mudah-mudahan. Kaya contoh sifat Tuhan, wujud, ada Allah Ta'ala. Nah, adanya Allah kada kaya kita. Ya kalo lah, ada terus. Ada tatarusan. Di sini ada, di sana ada, ya kalo, di rumah ada, ya kalo pian. Di mana-mana ada. Jadi mun seandainya yakin Tuhan itu ada, jangan bekelakuan nang macam-macam. Tuhan ada haja. Ya kalo tuh tauhid tuh. Nah, yakin nang kaya itu, masukakan ha lagi sifat nang tadi nyaman. Nyaman. Kaya sabar, masukakan sifat nang tadi. Insya Allah, bujur-bujur sabar. Syukur, masukakan. Bujur-bujur syukur. Nah, itulah, ya. Itu. Jadi tauhidnya dahulu nang paling inti. Tauhid nang paling inti. Tauhid nang paling inti. Mudah-mudahan lah, ya. Mudah-mudahan tauhidnya kuat kita berataan. Anak kuncinya adalah di taubat tu lah, pian. Dan membawa ia kepada dicinta lawan Allah Ta'ala. Masya Allah, mudah-mudahan kita nih biar sebuting taubat kita kada usah gin perlu nang sembilan, jikalau kada perlu lah, pian. Jadi biar aja satu sifat nih kita dapat, yang penting dapat cintanya Allah. Itu ja nang paling penting. Bah, nyaman banar mun sudah dicintai urang nih. Kada perlu gin Allah, sebagai contohnya aja lah. Seandainya tuh kita dicintai lawan bini kita nih, nang paling bungas sakampungan, paling bungas bini kita aja, paling baikan bini kita aja, ramahnya, tamahnya, bagusnya, kan, cinta bujur lawan kita, kayapa kitanya, nyaman banar. Ini Allah Ta'ala nang cinta lawan urang nang bataubat nih, syukur banar lih. Nah, itu mudah-mudahan dapat cintanya kita, han. Alhamdulillah, mudah-mudahan nikmatnya selalu dibari, ya kalo pian. Imbah itu pulang, apapun nang kita jalanakan kada pernah disekat sidin, kada pernah disetop. Artinya kita, nang kita jalankan ini nah kada pernah jar sidin, kaina hulu jar sidin, kada pernah. Contoh badiri kita kawa, contoh babangun kita kawa, ya kalo pian. Tadi bakamih, alhamdulillah kawa kan. Padahal kada badoa kada, sebelum bakamih tu mana ingat badoa, ya kalo pian. Kita nih, ya Allah, ulun handak bakamih nah, mun kawa kamihakan ulun, umpamanya kaya itu, adalah badoa kaya itu? Kada ada. Itu tu Allah Ta'ala tu maanuakan, ya kalo lah. Kan nang kaya di rumah tadi makan nah, alhamdulillah. Makan tu kawa tu, itu nikmat Allah Ta'ala tu, berkat kudratnya Allah Ta'ala. Ya lih, ya. Kan, masya Allah, tu ganal, ganal banar. Nah, itu nang kita ingatakan saban hari, mudah-mudahan kawa. Itu nang kita seharusnya maingatakan. Tu jalan orang-orang salikin lah, jalannya orang-orang nang sudah berjalan di jalannya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kawa. Ingat selalu nang kaya itu. Cinta selalu nang kaya itu. Sampai ada di dalam kitab itu jar, nang berkata itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ujar sidin, jikalau ulun pian masukkan ke dalam surga, tetapi keadaan pian ya Allah kada ridho lawan ulun, mending pian masukakan ulun ke dalam neraka, tetapi pian ridho lawan ulun. Itu Sayyidina Ali itu. Seandainya jua pian masukkan ulun ke dalam surga, kada nyaman ulun di dalam surga itu. Kenapa? Pian tuan rumahnya pang. Pian ampunnya surga. Pasti kada nyaman karena pian kada ridho lawan ulun. Nah, sebagai contohnya ya kalo, sebagai contohnya kita beelang ke rumah urang nang urang itu kada nyaman lawan kita, sarik lawan kita, nyaman lah kita beelang ke situ? Kada nyaman. Musti tu pang inya, munnya kawa ja inya suruh bulik ja ngini urang. Atau bisa jadi dimakaninya racun kita tuh lah, karena inya kada katuju lawan kita. Walau kita di rumah urang itu tuh, pasti diusirnya kita karena kada senang. Nah, tetapi kalau urang itu senang lawan kita, biar kita di ujung rumah, kada masuk kita di rumah, musti suruhnya masuk. Masuk pian, jarnya. Nah, itu. Biar di ujung rumah situ, umpamanya kita apa di pelataran, umpama apa ngaran pelataran di sini ta, di teras situ duduk, kita disuruh inya banyu, karena inya tahu lawan kita dan ridho inya lawan kita. Nah, kaitu jua Allah Ta'ala. Kaitu jua Tuhan kita, amunnya ridho nyaman, gawian tu serba nyaman. Insya Allah, beusaha kada ngalih, ya kalo lah, pian mendidik, mendidik tu kada ngalih, kada ngalih. Seandai ujian dibari pun kada jua ngalih. Nah, itu pang, urang dapat sudah cintanya, urang dapat sudah ridhonya. Mudah-mudahan lih, mudah-mudahan. Nang kita baca nang semalam, nang waktu apa, bulan Ramadan tuh. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma inna, ya Allah, ya Tuhan kami, kami meminta lawan pian ridhoka, ridho dahulu hanyar surga. Ridhonya hulu lih, ya. Jadi ulah cinta Tuhan hulu. Nah, itulah pian. Dahan kawa dapat cintanya berataan lih. Dahan berkah guru kah, berkah Rasulullah, berkah wali-walinya, mudahan dapat cintanya kita berataan, ya Allah. Nah, di antaranya dapat cintanya itu yaitu menjalankan apa nang diperintahkan oleh Rasulullah, nang disenangi oleh Rasulullah itu apa, itu nang kita kerja, ya kalo pian. Sebagai contohnya menuntut ilmu agama. Nah, itu sebagai contohnya senang. Rasulullah tuh sangat senang kepada umatnya nang selalu hatinya tuh handak menuntut ilmu agama. Senang Rasulullah. Selalu nyaman sidin. Jadi diingatakan tuh oleh Rasulullah kena urang tuh. Insyaallah, yang penting beniat lah. Tuntung kita ini malam membaca kitab, kena beniat pulang. Handak malam apa belajar, beniat. Mudahan kawa pulang aku menuntut ilmu. Mudah-mudahan dengan karena aku menuntut ilmu, aku dicinta lawan Rasulullah dan membahagiakan perasaannya Rasulullah. Nah, itu paling ganal tuh. Ih, paling ganal ngindah. Insyaallah. Membahagiakan hati baginda Rasulullah tu larang harganya, pian. Larang harganya. Larang. Larang. Kita nih, kada usah gin Rasulullah. Uma abah kitanya aja tuh, kita sakiti hati nang kaya apa perasaannya kalo. Seandainya kita nang jadi uma abah tuh, perasaannya kaya apa mun disakiti lawan anak. Nah, kaitu pun jua Rasulullah. Bahkan lebih daripada itu Rasulullah lawan di kita umatnya nih. Oh, luar biasa Rasulullah lawan di kita. Apa jar di dalam kitab tu? "Al-mafatihu wal karamatu hina idzin biyadi," jar Rasulullah. Di hari kiamat itu, di hari kiamat itu kena, itu kuncinya aku, jar Rasulullah. Orang handak mendapat kunci kebahagiaan tu lawan aku. Orang handak mendapat kemuliaan di kena di padang mahsyar tu lawan aku kuncinya. Jadi siapa nang dekat lawan aku, nang maasi lawan aku, kubari itu, jar sidin. Mulianya kubari, bahagianya kubari. Itu Rasulullah. Makanya di dalam nang lain dikisahkan semua nabi itu kada wani baucap waktu itu. Kada wani baucap. Nabi Adam, itu Nabi Adam tu paling pertama tu diulah lawan Tuhan. Nafsi, nafsi, jar Nabi Adam. Diriku haja gin kada tahu lagi, jar Nabi Adam tu. Sampai ke Nabi Nuh, sampai ke Nabi Isa. Nah, adapun kita bisi nabi, Rasulullah, iya tu, ana laha, ujar sidin, aku baginya, aku baginya. Nah, itu. Itu Rasulullah cintanya lawan kita berataan. Mudah-mudahan lah, mudahan kita diberi cinta jua nah. Mudah-mudahan. Walau kada banyak nih cinta kita. Ih, walau kada banyak, mudah-mudahan ya Allah. Mudah-mudahan. Apa jar Rasulullah, jikalau nih rasa sayangku kepada satu umatku tuh digabung dengan semua umat sayang lawan aku, dibanding ganal mana sayangnya, masih ganal sayangku kepada satu umat itu. Saking ganalnya kasih sayang Rasulullah lawan saikung umat tu ya. Ini sayangnya kita berataan digabung berataan nah. Gasan kita barikan ke Rasulullah itu kada sebanding dengan sayangnya Rasulullah kepada satu umat tu, kada dibanding. Jauh bandingannya. Apa jar dalam kitab jua dikisahakan, jikalau umatku itu tacucuk, tacucuk di batisnya dah, susuban kah apa kah, sakit kalo tu lah dicabutnya. Nah, cabut hilang rasa sakitnya. Nah, inya mencabut itu aku masih kerasaan sakitnya itu, jar Rasulullah. Kan sampai nang kaya itu Rasulullah lawan di kita merasaakan. Merasaakan luar biasa Rasulullah. Mudah-mudahan leh, mudah-mudahan kita umat, ya, walau kita umat ni jarang baamal, banyak nang digawi itu nang dosa-dosa aja umpamanya, barang kita mun seandai ingat, kita ulah bahagia perasaannya Rasulullah, barang kaya itu kita hidup lah pian. Bah, siapa lagi, ya kalo pian, siapa lagi nang kita andalkan kena di padang mahsyar mun kada sidin? Siapa lagi? Amal ibadat kita cukuplah dulu. Taatnya kita lawan Tuhan paslah dulu leh. Itu ja pang. Amal ibadat kita ni nah, amun ha jua ikhlas berataan lah pian. Ada aja nang siwahnya, ada aja nang selisihnya, di mana kah selisih tu? Nah, paling cintanya aja lagi nang kita andalkan kepada Rasulullah itu. Mudah-mudahan leh, mudah-mudahan. Mudah-mudahan dapat kita cinta oleh Rasulullah. Yakin aja kita pian, Rasulullah itu syahidan. Sidin menyaksikan, Rasulullah tu lawan umat-umatnya disaksikan berataan. Tenang, dilihati oleh Rasulullah. Kita sayang lawan Rasulullah, dibalas sayang. Oh, kita cinta, lebih lagi kita dibalas cintanya. Apa jar di dalam kitab itu jar? Rasulullah tu disampaikan salam. Ada malaikat nang menjaga kuburnya Rasulullah. Jadi malaikat itu apabila ada umat nang bersalawat kepada Rasulullah, jadi disampaikan oleh si malaikat itu kepada Rasulullah. Jadi ujar si malaikat, "Wahai Rasulullah, itu fulan bin fulan, itu si anu bin si anu bersalawat lawan pian." Apa jar Rasulullah? "Padahi inya, aku membalas dengan 10 kali salawat lawan inya." Itu jar Rasulullah. Kan? Rahmat itu kubalaskan lawan inya di hari itu jua, dan kupintaakan gasan inya khusus, jar Rasulullah. Mudah-mudahan 10 salawatku ni kena dibalas kena di akhirat berataan, jar Rasulullah. Itu. Satu salawat aja lah, rahmat aja tuh. Satu salawat tuh rahmat. Rahmat. Rahmat tu kasih sayang. Kasih sayang daripada Allah Ta'ala. Mun urang sudah mendapatakan rahmat, selamat. Selamat, apa pang lagi? Rahmat tu luar biasa. Kan? Ini dibari kita 10 lawan Rasulullah. Kan, syukurnya. Itu salawat nang satu tu aja. Iih, apalagi cinta, apalagi hati tu keganangan umpama lawan Rasulullah, uma luar biasanya Rasulullah. Tenang. Sampai-sampai Guru Bahri sudah mengesah, ujar sidin, mun kita karindangan lawan Rasulullah, kita rindu lawan Rasulullah, Rasulullah lebih lagi rindu daripada kita. Kan? Itu tuh kehebatannya. Jadi banyak-banyak rindu kita malam ni ya kalau ya. Banyak-banyak sayang kita malam ni. Ayo dah apa-apa. Orang rindu tu wajar aja dianggap orang gila bagi nang kada bisa rindu, kada apa-apa ya kalau ya. Jadi kalau orang jatuh cinta tu wajar, inya kaya orang gila, kada apa-apa. Jadi kalau seandainya orang tu kada bisa bacicintaan, nya wajar ya menganggap orang gila aja nya. Kada apa-apa. Kada jadi masalah ya kalau pian. Ya, jadi masalah. Biar disambat orang gila, kada jadi masalah. Apa aja, innahu lamajnun, ya Allah. Kada jadi masalah. Habis. Dan membawa ia kepada dikasih oleh Allah Ta'ala, seperti firman-Nya Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Bahwasanya Allah cinta, sayang akan orang nang katuju, nang senang inya bertaubat dan senang inya bersuci daripada dosa. Itulah pian. Bisa jua dimaknai daripada inya apa, nang katuju basuci tu, artinya mun seandainya batal langsungnya baudu bisa jua, atau daripada kesalahan-kesalahan bahari diingatakan jangan lagi dikerjaakan, itu bagus saja jua. Nah itu nang diketujui lawan Tuhan kita, nang disayang lawan Tuhan kita. Sedikit lagi lah. Dan sabdanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu habibullah." Jelas lah gitu lah. At-taib, orang nang katuju bertaubat, habibullah, kekasihnya Allah Ta'ala. Kekasih, habibul hakikah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekasih nang hakikat siapa? Nabi kita. Nah, Nabi kita berarti apa tuh? Hakikatut taib. Yalah, ya. Hakikatnya orang nang bertaubat. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang nang bertaubat daripada dosa itu seakan-akan sepertinya inya kadada lagi dosa. Itulah pian. Jadi mun bujur-bujur baampih, mun bujur-bujur bertaubat lah pian. Nah itu, insya Allah orang yakin, orang paham di sifat 20, beriman jua lawan sifat 20 nih, dipercayainya, dikisahakan sudah, dipelajari sudah, percaya sudah. Insya Allah kuat dalam taubat nih. Kuat karena paham di mana-mana ada Tuhan. Jadi kayapa aja keadaan, kayapa aja kisah, musti dalam taubat karena melihat leh itu untungnya. Itu untungnya tuh. Insya Allah. Jadi biar dilihat urang kah, biar kada dilihat urang kah, nya ngaran tauhidnya kuat sudah. Leh, pian. Nah, itu. Sebagai contohnya aja nah lah. Sebagai contohnya, mun maling tu lah, maling ingat lawan sifat 20, kada jadi maling. Pasti kada jadi maling. Kenapa? Tahu inya. Allah Ta'ala bersifat basar aja nya. Kan? Bisa kada jadi maling. Amun itu inya selalu ingat Allah bersifat basar. Kan sama pun kita jua. Mun seandainya kita nih paham dulu kisah dunia, paham kita kisah akhirat. Nah, munnya kita paham itu, otomatis kita dahulukan kisah-kisah akhirat. Leh, Allah melihat lawan kita. Hati kita dilihatinya, kan? Ya kalo pian. Apalagi jasad kita. Iyalah, pian. Nah, itu. Ini kita untuk pribadi masing-masing, ya kalo pian. Pribadi kita masing-masing. Kita ini masih banyak kurang. Kada usah gin pian, ulun gin banyak lagi kurang. Nih, ulun gin seorang masih banyak kurang. Kita sekarang ni beguru lawan Imam Ghazali nah. Berataan kita beguru lawan Imam Ghazali. Mun kita salah, bujurakan. Bujurakan. Amun kita bisa sudah nang kaya ini, mudahan-mudahan istiqamah kita. Ya kalo pian. Mudah-mudahan istiqamah pulang berdoa. Jadi jangan jua merasa hebat, jangan, kada boleh. Kada boleh, kada boleh lih, kada boleh. Seandainya sudah kaya itu, alhamdulillah. Nah, itulah, alhamdulillah, seandainya sudah bisa kaya itu. Mudah-mudahan diistiqamahakan. Nah, berkat guru, mudahan diistiqamahakan. Mudah-mudahan. Nah, sampai sini aja lah pian. Mudah-mudahan dengan berkah kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdus Somad Palembani, yang diambil daripada ilmunya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, mudah-mudahan kita berataan diampuni segala dosa. Dosa kita nang zahir, dosa kita nang batin, dan dosa keluarga kita, terkhusus orang tua kita, dan semua muslimin wal muslimat. Mudahan Allah Ta'ala ampuni berataan. Dan mudah-mudahan kita selamat dunia, lebih-lebih selamat jua di akhirat. Besertanya kita mudahan dimatikan husnul khatimah, beserta keluarga kita, orang tua kita, kerabat kita, jiran tetangga kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إنه منكم تقبل يا كريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.